Ӗлӗк-авалтанпах кашни чӑваш хӗр-хӗрарӑмӗ ал ӗҫне ӑста пулнӑ. Хӗрачасене ултӑ ҫул тултарнӑ-тултарманах тӗрре хӑнӑхтарнӑ. Мӑн асаннесем тӗслӗ ҫипсемпе шӑрҫаланӑ вӑхӑтра пӗр-пӗр пулӑма сӑнарласа хӑварнӑ. Паян ҫак ӑсталӑха пӗлекен ҫын нумай мар. Чӑваш тӗррин музейӗнче Раҫҫей халӑх ӑстин Евгения Жачевӑн куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Курава тӗрӗ ӑсти 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Кунта тӗнчен тӗрлӗ халӑхӗсем ярӑм ӗҫӗсене те кӗртнӗ. Юлашки пилӗк ҫулта тунӑ 50 ытла ӗҫ. Евгения Жачева Ҫӗрпӳ районӗнчи Тӗнсӗр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӗрӗ ӑсталӑхне вӑл амӑшӗнчен вӗренме тытӑннӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ӑҫта кӑна илсе ҫитермен ӑна. Евгения Николаевна пӗр вӑхӑт Туркменистанра та пурӑннӑ. Шупашкара таврӑнсан 1982 ҫулта тӗрӗ ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Унӑн вӑрттӑнлӑхӗсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе тӗпченӗ. Ҫакӑ унӑн пурнӑҫӗ пулса тӑнӑ та. Тӗрӗ тӗрлеме вӑл тӑхӑмӗсене хӑйӗн йӑх-несӗлӗпе паллаштарас тӗллевпе пуҫланӑ. Тӗрлӗ тӗпчевҫӗсем архивсем тӑрӑх ҫӳренӗ, чӑваш халӑх ҫӗввине, эреш паллине шыранӑ. Ҫавӑнпа халӗ те ҫак ӗҫсем уншӑн чи хаклисем. Кӑсӑклантарать ҫак ытти халӑхсем мӗнле тӗрлеҫҫӗ. Эп хай 23 халӑхӑнне пӑхрӑм, тӗрӗсне тӗрлесе. Унта пока пӗтӗмпех чӑваш ҫӗввисем. Куравӗ хитре, темиҫе пайран тӑрать. Пӗр пайӗ куравӗнче Евгения Николаевна хӑй тӗрлесе хӑй ӑсталанӑ ӗҫсем, ун произведенийӗсем, унӑн тӗррисем. Тепӗр пайӗнче, сулахай енче, пӑлхарсен, Инди тӗрри тата ытти ҫӗршыври ӑстасен тӗррисене вырнаҫтарнӑ. Вӑл тӗррисене хӑйӗн вӑхӑтӗнче ӑна парнеленӗ. Евгений аппа тесе чӗнеҫҫӗ пӗлӗшӗсем 75 ҫула ҫитнӗ ӑстана. Курав уҫӑлнӑ май унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем вӗренекенӗсем те йышлӑ килнӗ. Светлана Асамат поэт хӑй те 2007 ҫулта чӑваш тумӗн уявне йӗркеленӗ пулнӑ. Унта 21 ӑста хӑйӗн ӗҫне кӑтартнӑ, вӗсен йышӗнче Евгения Жачева та пулнӑ. Тӗррисенче халап, хайлав, халал, ҫыруллӑ юрӑ-сӑвӑ, мул, халал. Ылтӑн ҫиппе тыттарнӑ вӗсене, кӗмӗл ҫиппе ҫемҫетнӗ вӗсене. Йӗрлевӗ мелӗ, пурнӑҫ ҫулӗсем, амак е савӑк тӗслӗ пулӑмсем. Пурнӑҫра тем тӗрлӗ пулӑмсем те пулаҫҫӗ. Чӑваш хӗрарӑмсем ҫав тӗрлӗ пулӑмсене хӑйсен тӗррисенче палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш хӗрарӑм аллине мухтаса ҫырнӑ сӑвӑпа паян саламлас килчӗ Евген аппана. Эпир Евгения Николаевна пуҫӑннипе ҫакӑн евӗрлӗ конкурс ирттеретпӗр. 100 000 Тӗрӗ тӗнчере ятлӑ конкурс. Ӑна эпир ачасем хушшинче ирттерме пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑнахах та енчен те пирӗн ачасем ӗлӗкхи чӑваш тӗррине вӗренмесессӗн, ӑна юратмасассӑн ытларах хӑйсем пысӑк ҫын пулсассӑн, паллах, ӑна ӑнланас ҫук та, ӗненес ҫук та, пӗлес те ҫук. Евгения Жачевӑн малашнехи ӗмӗчӗсем те ҫутӑ. Вӑл хальхи ӗҫсемпе ҫеҫ лӑпланмасть. Ҫак музейра вӗренччӗр интернетпа чӑваш тӗррине. Ҫак музейра. Ахаль алпа та вӗренччӗр, тата интернетпа вӗренччӗр. Унтан ман ҫак музее илсе килес килет Санкт-Петербургри музейри ҫав унта 32 000 ытла чӑваш тӗрри. Пӗлтерем чухлӗ вӑл. Унта эпӗ эрне ӗҫлерӗм. Ӗҫсем чухне ҫӗввисене шыранӑ. Ҫӑва тӗрӗн ҫӗввисене шуй. Ҫавӑн чухне пӗрин хушши ӗҫлерӗм кунта. Пӑчана мӗн тӑвас килет ман кунта. И тата ман ҫав тӗрлӗ питӗ вӑйлӑ ӗмӗт вӑл. Вӗренӳ ҫӗре кӗртсе ярас килет. Кружок анчах мар, вот уроксем те учӑр, чӑваш тӗрри урокӗсем. Вот ҫав мана питӗ хумхантарать.